Fumiṱali a u tshena maṅwe ndi tshiḽa tshifhinga tsha uri nṋe na vhone ri somolane zwa haṋwani. Ndi madekwana avhuḓi, ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yavho ya maṱhakheni ya zwa maramani. Nṋe ndi pfi Mpho wa Tsedu. Ri a losha ri ri mulalo gurula hodzong ndende. Yo vha isi yone mifhululu wone mukegulu a tshi ri fhufha vhavhili vha sera fhaḽa luvhanḓeni lwa Makhuvha tshiṱirikini tsha Vhembe vunḓuni ḽa Limpopo. Izwi zwo vha zwa mugivhela wo fhiraho. Afho ndi he ha vha ho farelwa hone makhaulatshele a miṱaṱisano ya mitshino ya sialala ya tshaka dzo fhambananaho ye ya dzudzanywa nga tshiṱitshi tsha Phalaphala FM khathihi na Vharadzambo Cultural Foundation. Tshipikwa tshihulwane ho vha u itela u pfumbudza na u fhaṱa vhuthihi lushakani. Kha ri vhone muvhigo we ra u dzudzanyelwa nga Ndanganeni Mudau ngeno muyani u tshi ḓa na Tendani Tshikombedze. Ho vha hu tshi tou vha mupfupfusi mphire hu tshi bvuma na fhasi mafheloni a vhege kha makhaulatshele a miṱaṱisano ya mitshino ya sialala. Vhunzhi ha vhathu vho kusiwa vha tshi livha luvhanḓeni lwa zwa mitambo lwa Makhuvha nnḓanyana ha Ṱhohoyanḓou, he vha Phalaphala FM na Vharadzambo Cultural Foundation vha farela hone makhaulatshele a miṱaṱisano iyi. Murumba wo vha u tshi ṱambela tshanḓa, muthu a tshi ri u fhufha, vhararu vha sera. Zwa tou vha zwithu zwi homolosaho kha vhalambedzi vha miṱaṱisano iyi. Ri khou pfa ro takala vhukuma nga u ḓa ha vhathu nahasi na u vhona vhathu vha tshi khou ḓiphina nga mitshino ya sialala. Ri khou pfa ro takala nga maanḓa. Vhuṱambo uvhu ha maṱhakheni ha vha hu si na tsaleli, ho takuwa na tshisinagona kha vhaḓivhalea na vhahulisei vhe vha endela vhuṱambo uvhu. Hu katelwa na Minisiṱa wa zwa Vhutsila na Mvelele Vho Nathi Mthethwa, MEC wa zwa Mitambo, Vhutsila na Mvelele vunduni ḽa Limpopo Vho Thandi Muraka, Khosikhulu ya Vhavenḓa Vho Toni Mphephu Ramabulana khathihi na Vho Thovhele Mahosi na vharangaphanḓa vha lushaka. Hovhu vhuṱambo ndi vhuhulwane vhukuma, ndi ngazwo vha tshi vhona mahosi vho thovhela na musi vho kuvhangana fhano. A si mafhungo a mitshino ya Vhavenḓa fhedzi, arali vha tshi nga zwi sedza ri vha ro ṱanganana ndi Vhavenḓa, Vhatsonga na Deshangans. Riṋe ri khou pfa ri khou zwi hulisa, ndi ngazwo vha tshi zwi vhona ri fhano. Ri khou humbela uri zwikoloni vhana vha funa u funziwa kana u gudisiwa mitshino heyi ya sialala. Ngoma na phala zwo vha zwi tshi lulila ha vuwa buse. Miṱaṱisano iyi ya sialala yo vha yo dzhenelwa nga zwigwada zwo fhambananaho zwa mitshino ya sialala zwine khazwo ha katelwa tshikona, malende, tshigombela, visa, kivha, maxaxasi, mutshongolo, tshitshaichai khathihi na kuthauza. Tshipikwa tshihulwane tsha mitshino iyi ya ṅwaha nga ṅwaha tshi pfi ndi u vhumba vhuthihi ha tshaka dzoṱhe dzine dza wanala tshiṱirikini tsha Vhembe, hu songo sedzwa luambo, mvelele na vhubvo ha tshaka idzo nga u fhambana hadzo. Iyi i dovha hafhu ya vha nḓila ya u pfumedzana na u ṱuṱuwedza vhudziki na mulalo vhukati ha tshaka idzi dze dza ambarelwa nga dziphambano. Minisiṱa Vho Nathi Mthethwa vho khoḓa vhuṱambo uhu. Here it's not just entertainment, it's celebrating life itself. It's communicating the status quo of the communities, because that's what culture is about. And preserving this as our heritage is very important, because here we are getting everybody on board. As you can see, Bavenda, Batsonga, Balobedu, Bapedi, everybody is here. Culture has this ability of integrating communities and societies. So we really feel happy here and want to preserve this as the Olympics of the province. One day it's going to be much bigger than this. One day we'll need a stadium like in Polokwane. Sa nḓila ya u vhulunga sialala, vhadzudzanyi vha vhuṱambo uhu vha ri tshipikwa tshavho tshihulwanesa ndi u vhona miṱaṱisano ine ya vha kha ṅwaha wa vhuraru i tshi aluwa ya ṱanganya shango ḽoṱhe hu u itela u pfumbudza lushaka nga ha sialala. A si yone vhutsila na wa seledza zwinzhi nga zwo iteaho vhuṱamboni uhu. Ri na vhaeni vhashu ndi Vho Freddy Sadiki vhane vha vha mulanga tshiṱitshi tsha radio kana tsha Phalaphala FM. A ipfi Radio Phalaphala na vho Chief Livhuwani Matsila vhane vha bva kha Radzambo Cultural Foundation. Nga vha ri vha ṱanganedze, ri khou vha ṱanganedza Mushavhi Vhulaudzi Lokovhela. Mushavhi, a ri ṱhamusi ri thome ngavho sa tshiṱitshi u ḓidzhenisa kha vhuṱambo vhu no nga hohu ha sialala i si ya Vhavenḓa fhedzi ya tshaka dzoṱhe dze dza kona u dzhenela vhuṱambo. A yo ngo tou vha u ḓidzhenisa. Musi ri tshi thoma na thandela heyi, sa izwi ni tshi zwi ḓivha uri Vhavenḓa, Vhatshangani na Vhapeli ndi vhathu vho no dzula vhoṱhe. Musi ni tshi ita khuwelelo uri hu na mitshino yo imaho nga heyi nḓila, vha ḓo ḓa vhoṱhe. Ngauralo miṅwaha heneyi i fhiraho 60 yo fhiraho, musi hu tshi itiwa khuwelelo vha vho ḓa vhoṱhe. Zwa sumbedzisa zwa uri ndi vhathu vhane vha tshila vhoṱhe u bva tshetsho mitshino i tshi vha hone, yo i tshi vha yo ṱanganya tshaka hedzi tharu. Zwine zwa zwino zwi a ri thusa ngauri zwi humbudza na vhathu uri vhathu vhane vha pfa unga ha tshaka hedzinoni a dzi tshili dzoṱhe, vha vho hangwa uri u bva tshakale na kale hedzi tshaka dzo vha tshi tshila roṱhe, vha vha tshi ḓi tshilisana zwa vhukuma. Sa Radzambo Cultural Foundation, ṱhamusi a ri sedze ndivho na u pendela ha hovhu vhuṱambo ho fhiraho, uri vho vhona zwo tshimbila nga nḓila ye vha vho zwi lavhelela ngaho. Ri khou ḓi zwi vhona uri hai vhuyeni ho vha ho kusiwa vhukuma. Ndi zwa vhukuma, sa Radzambo Cultural Foundation ro vhona ro fushea nga maanḓa nga zwo iteaho. Zwi a kona u sumbedza uri ro swikelela ndivho yashu ya yone miṱaṱisano ya mitshino ya sialala, ngauri tshipikwa tshihulwane ndi zwa uri ri vhulunge sialala, ende u vhulunga sialala zwi konadzea nga maanḓa arali vhathu vha tshi khou dzhenelela kha heinoni mitshino ya sialala. Zwi ita uri na mvelele yashu i aluwe, ri kone u i anḓadza, ri kone u ḓiṱongisa ngayo. Ndi ngazwo ro pfa ro takala nga maanḓa ri tshi vhona uri na vhana vhaṱuku vha khou dzhena, vha khou shela mulenzhe hanefhaḽa. Arali vho sedza zwavhuḓi kha tshikona, hu na vho muṱuku vho vhalaho vhane vha khou tshina, sumba uri vhathu vha ḓo aluwa vha tshi khou alusa vhana zwavhuḓi, vha tshi khou ḓivha mvelele na sialala yavho. Zwi thusa mini ṱhamusi kha u vhuyedza lushaka, ri tshi khou sedza uri vhupo ha Vhembe ndi he ha vha na dzi pfudzungule dziṅwe dzine ha ḓi pfhi vhathu vha khou vutshelana, hu uri ngeno ri a zwi ḓivha uri vhathu ndi kale vho ḓi dzula vhoṱhe. Ndi amba uri tsumbo ndi nnzhisa zwine ra nga dzifha ṋea ngei hashu tsha Vhalovhedzi, hu na fhethu hu no pfhi Tsamahansi. Ri a zwi ḓivha uri vho tshi dzula vhathu vhane vha amba Tshitsonga henefhaḽa vhukati ha Tshavhulovhedzi Nzhelele. Vhuṱambo vhu no nga uhu hu thusedza hani, kana thandela i no nga iyi i thusedza hani ṱhamusi u vhuyedza vhadzulapo? Thandela i no nga heinoni i thusa nga maanḓa kha u alafha vhushaka ha vhathu vhane uri hu na mifhirifhiri vhukati havho tshiṅwe tshifhinga. Zwi dovha zwa ri sumbedza uri vhathu nga tshavho vhone vhane vha pfana. Tshiṅwe tshifhinga u tou uri hu na vhathu vhane vha ita uri vhathu vhalwe. Zwino ri tshi vha kuvhangana nga mitshino heinoni ya sialala, zwi ita uri vha kone u guda vhukati havho, vha kone u guda uri arali Mutsonga u tshinisa hani, u Muvenḓa u tshinisa hani, vha tamelana hezwiḽa zwithu vha tshi khou tshina. Hezwi vha tshi khou tamelana vha kone u ṱhoniphana uri vha kone u funana sa vhathu, uri thi khou ri vhathu vhathihi ri a fana, ri tshitshavha tshithihi tsha Afrika Tshipembe. Ho vha hu si na u idivhala musi? A na luthihi, a ri swiki hafho kha u idivhala. Mushavhi, ṱhamusi zwine ra nga sedza ndi uri tshiṱitshi tshi no nga Phalaphala FM tshi fhambana hani na zwiṅwe zwiṱitshi zwa radio, nga ṱhamusi nga tshiisimane ra nga ri public broadcaster versus commercial or private stations, ngauri thi khou vhuya nda sokou vhona unga tshiṅwe tshiṱitshi vho ndi khou shavha u tou amba madzina, vha nga sokou ḓidzhenisa kha mitshino ya zwikona na malende na mini. Ri ḓo vhudzwa upfhi a zwi na dzi sales, a hu na advertising. A si zwone zwa uri a zwi na advertising hafho na zwenezwo, ngauri arali na sedza zwavhuḓi u ḓidzhenisa ha zwiimiswa zwo no fana na Radzambo Cultural Foundation zwi khou sumbedzisa uri vha hone hangei nnḓa vho no tikedza zwithu zwo no nga mitshino ya sialala. Fhedzi u tou fhindula mbudziso yo uri Phalaphala FM i fhambana hani na zwiṅwe zwiṱitshi, hetshi ndi tshiṱitshi tshine tsha vha na u sika zwithu zwiswa zwi songo ḓoweleaho. A na zwi humbula kale Mphone ni a zwi ḓivha ngauri no vhuya na ita na mbekanyamushumo kha Phalaphala, uri riṋe ro thomaho na mbekanyamushumo ya mishumo ya tshifhinganyana kana peace jobs, zwiṅwe zwitshi zwa tevhelela. Ndi ri ndo thoma wana fulo ḽa u kuvhanganya zwienda, vhaṅwe vha tevhelela. Ndi rine tshiṱitshi tshine hafhanoni Afrika Tshipembe ṱhamusi ḽifhasi ḽoṱhe tsha dzudzanya dzinyendo dza u ya maseli ha shango, zwine vhathetshelesi vha tou badela vhaya. Ndi rine ra khou kuvhanganya zwishumiswa zwa vhafumakadzi. Vhushaka vhune ra vha hone na vhathetshelesi, ra vha naho na vhathetshelesi vhashu ndi vhuhulwane nga maanḓa. Avha Frango Ralo Mushavhi, hulisani nyanzano ubva Pretoria North Lokovhela. Nda, ndi matakwana vho. Nda. Nda. Hello. Ro thetshelesa. Okay, hai nṋe ndi khou ḓo tou fhululedza havha muhulwane. Zwine vha khou zwi itela lushaka ndi zwone nga maanḓa. Na nṋe ro rali ri a tama u nyanga u ḓivha uri ri swikela nga nḓila ḓe uri ra kona u vha na riṋe ri kone u support u thusa u bvisa vhaswa zwiṱaraṱani. Ri nga takala nga maanḓa arali vha tshi bvisela khagala uri na riṋe sa vhaswa ro rali vhaswa uri vha bve zwiṱaraṱani ri kata gai. Nda, hulisani nyanzani ḽo pfala, fhedzi vha sathu fhindula ri ḓo thoma ri gidi ngei Maragani, ri tshi vhuya ndi hone hune nda ḓo ri vha fhindula uri na vhathu vha shela mulenzhe hani khamusi ṅwaha u ḓaho. Vha songo ya vhetako, ri a vhuya zwone zwino. Vhashu ri khou dovha hafhu ra vha ṱanganedza kha ino mbekanyamushumo yawe ya zwa maramani. Vhone vha kona u shela mulenzhe kha fhungo ḽa ṋamusi nga u rwela luṱingo kha 011 714 5497 kana 011 714 5490. Vhathu vha shela hani mulenzhe? Ṱhamusi ri u ḓiwana u tshipiḓa tsha mitshino heinoni, makhaulatshele, zwi thoma gai? Zwi thoma kha nḓowenḓowe na u pfumbudza vhathu vhane vha tea u dzhenelela, vhane vha bva kha vhupo honoho vhune muthu a vha hone, no vha ṱuṱuwedza uri kha vha dzhenelele. U fhedza hafho hezwi Phalaphala FM na riṋe ri tshi huwelela uri vhathu tshifhinga tsho swika tsha uri ni dzhenelele, vha kone u ḓiṅwalisa vha dzhenelela. A zwo ngo leluwa na luthihi, a huna na mbadelo ine ya badeliwa, zwi vha zwi mahala. Zwiṅwe zwe nda pfha muthetshelesi a tshi khou amba hafha ndi zwa uri na ri nga thusa hani vhathu vhane vha ṱoḓa uri vhana vha bve zwiṱaraṱani vha ite zwithu zwa vhukuma. Ri tshi khou ri riṋe vha Radzambo Cultural Foundation ri khou shumisa na Phalaphala FM, ri a ṱanganedza mihumbulo yoṱhe ine vhathu vha nga vha nayo na makumedzwa, hune ra nga kona u vha thusa uri ri kone u vha na thandela dzine dza thusa tshitshavha. Mushavhi, zwino magaraba a kona u shela mulenzhe na kana zwo itelwa vhathu vha re hayani? Zwi itelwa vhathu vhoṱhe zwithu. Arali na sedza vhathu vhane vha khou shela mulenzhe hafho, zwine to zwi vhonisa uri hu na vhathu vho tou vhuyaho vho vhuyela zwone. Fhedzi ndi soko vhona nga ri tshi isa phanḓa ro dzudzanya, ngori hu na zwigwada zwine zwa tou vha hone hafha vho Gauteng. Ri ḓo amba na vhalambedzi ngori ndi vhathu vho ḓiimiselaho nga maanḓa u bveledzisa zwithu zwa mvelele. Ra vhona uri vhathu ngauri hu tou vha na zwikona, wana uri hu na zwikona zwa Gauteng, ri vhone uri na ndi zwifhio zwine ra nga ita uri na vhone vha shele mulenzhe, ngori heyi mvelele ṱoḓa uri i bvelele phanḓa hoṱhe hoṱhe. Hu ri vho ḓiwanaho ṱhamusi vho bvelela, hu na zwe vha wana? Hu na zwe vha wana zwiṱukuṱuku zwo vha lilisa no vha phumula mabiko. Ri tshi khou amba arali vho wina tshikona u fana na vha Mukula, vho wina masheleni a linganaho 20,000 rand. Hafha kha zwiṅwe zwigwada vho faraho vhuimo ho thoma vha ḓo vha vha tshi khou wana 10,000 rand, u ya nga u fhambana na uri vho wana vho fara vhuimo vhufhio. Ndi khou zwi vhona hafha uri tshikona tsho wana ai vho ṱuwisa zwiḽa zwithu vhaḽa vhathu vhe nda ndi tshi kha ḓi ri ndi a sedza, khombela vha dovha vha vhuisa hezwiḽa zwithu zwe nda vha ndi khou vhala. Ṱhamusi ri thome ri sedze uri na vho kupulwaho mabiko vho kupuliwa nga vhugai, ngori ndo vhona ungari zwa zwi khou gidima nyana zwithu zwa hone. Fhedzi tshikona ndi tshone tsho wanesaho ya nṱha. Ndi tshone tsho wanesaho ya nṱha. Muhumbulo muhulwane wo uri vhathu vho no dzhenelela kha tshikona kha tshigwada vha vha vhanzhisa u fhirisa zwiṅwe zwigwada. Vha ḓo wana uri hu na vhatukana kana vho no khou tshina vho no swika 150 vhane vha ḓo vha vha tshi khou tshina kha tshikona. Zwi a vha thusa hezwi vha tshi wana tshelede ine nga yo ri gadunyana uri vha kone u badela dzi transport na kona u fha zwiṱuku havha vhatshini. Khou sedza hafhanoni hu na tshigombela zwezwi zwa ha luvhimbi u takuwa na sialala ri khou zwi vhona tshilungwi tshifuḓi vho wana 12,000 vha ṱavhatsindi ndi a vhona na vha makwarani 6,000. Zwino zwigwada izwi zwo dzudzanyea zwavhuḓi na ndi uri habe ndi tshi humbula tshikona ndi soko vhona ṱiraka ṱhamusi zwithu zwi no nga a zwo ngo to dzudzanyea zwavhuḓi, hu na mahafhe fhaḽa na fhaḽa. A masheleni a ya kha nnyi nahone a thusa vho nnyi? Haya masheleni a ya kha tshigwada tshone tshine uri vha kone u ḓi rengela zwithu zwo no fana na zwiambaro zwa sialala zwine vha zwi ambara. Arali vho sedza hafha vhathu vha ambara zwiambaro zwavhuḓi nga maanḓa zwa sialala, zwi a vha thusa uri hezwi vha tshi vhidziwa uri vha ḓe minyanyani kana hu na mitambo vha kone u badela transport, vha kone u wana malamba uri tshikwama tshavho tshi vhe tshi khou hula. Ri vha ri tshi khou posela kha tshikwama tshavho uri vha kone u tshimbidza mitshino yavho nga nḓila yavhuḓi, ngauri vhunzhi ha zwigwada vha ita uri vha kone u wana dzindambedzo na masheleni musi hezwi vha tshi khou tshina hu na mitambo kana vho rambiwa fhethu hune ha vha uri hu na mushumo wavhuḓi u tshi khou itiwa nga muvhuso kana vhathu zwavho. A thi khou tou vhona tshikona tshikona tsho ambara uniform, hai zwi tou nga zwi nga si ite, vha ḓi naka vho rala. A thi ri zwino zwithu zwi khou shanduka zwi tshi ya phanḓa. Ri tshi kha ḓivha kha ḽa tshikona mushapi, hu na mavhevhe hafha uri hu nga tshotsho i khou shuma vhukuma ngori nga tshikona ndi tshone tshino sokou dzula tshi tshi wina, hu khou itea tshikona tshi dzula tshi tshi wina. Habe na sedza hezwi zwithu ndi zwigwada zwo fhambanaho, zwikona zwi ṱaṱisana nga zwikona, zwigombela zwa ṱaṱisana nga zwigombela. Ngauralo hu vha hu na madzhadzhi a independent. Heyi miṱaṱisano ndi kale i hone lune mashudu mavhi nao vha tshi kona vhoṱhe hu fanela u vha na muthihi ane a bvela phanḓa. Zwino hu a swika tshifhinga tshine ṱhamusi vha songo kona u kunda vha pfha unga ho vha u kunda riṋe. Nṋe ndi soko vhona unga uri ri tshi ya phanḓa kha ri ṱanganedze uri ri nga dzula ri tshi kunda, kana hu fanela u vha na muṅwe ane a kunda ri gude kha vhe vha kunda. A huna na tshotshotsho yone i ḓo itelwa kha nnyi ngauri hu vha hu na madzhadzhi ane riṋe a ri dzheneleli na u dzhenelela, fhedzi ra zwi wana zwori madzhadzhi ayo o itelwa tshotsho ndi hone hune ra nga dzhia vhukano. Fhasi u swika zwino a ri thu vha na vhuṱanzi ha uri i hone tshotsho, na havho vhathu vho no vhona unga yo vha hone kha vha ḓe vha ri vhudze. Vha fara ngo to ralo, ri kha ḓi thoma ri gidima ra gana ri tshi vhuya a ri sedze uri na ṱhamusi ṅwahani u ḓaho ri nga lavhelela zwifhio nahone tshiṱitshi tshi khou ya gai. Vha songo vhuya vhe taku, ri a vhuya u swika. Vhashu ri khou dovha futhi ra vha ṱanganedza kha luṱa lwa u fhedzisela lwa ino mbekanyamushumo. Vha ri vhone uri na vhone vho ṱahisa vhupfhiwa havho nga ifhio nḓila kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook. Mashia Mabrimisa u bva Nzhelele ha Mabrimisa, nṋe ndi tama u khoḓesa vha Phalaphala FM na Radzambo Cultural Foundation uri farani nga uralo na mishumo mivhuya, ri sa laṱe mvelele yashu, zwa hashu zwi ri ita vhathu. Ndi kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook. General Hardlife Munyai u bva Bende Mutale, mitshino ya sialala ndi ya vhuḓisa, zwo vha zwo tea i tshi dzulela u vha hone tshifhinga tshoṱhe hu si luthihi nga ṅwaha. O ndwela mukhwa u bva ha Luvhimbi Vhuvumba, nṋe ndi vhona uri i nga kona u pfumbudza ndo sedza uri i ḓo gudisa mirafho ine ya khou aluwa na lushaka luswa uri mitshino ya sialala yo vha i tshi tshiniwa nga nḓila ifhio nahone ho ambariwa sialala. Nunga Tshilidzi Soul u bva Thengwe Tshithuthuni, nṋe ndi vhona unga zwi khou ṱuṱuwedza vhathu vhanzhi vhukuma, ndo lavhelesa uri kha kuambarele uri na kuambarele kwa hone vhathu vhanzhi a vha kunweli maḓi. A u tou ralo, ri khou livhuwa ndi vhe vha bvisa vhupfhiwa havho. A ri sedze ṱhamusi kha sia ḽa Radzambo Cultural Foundation uri ṅwaha u ḓaho ri nga lavhelela zwifhio u bva kha foundation. Ṅwaha ḓaho ri funa u lavhelela zwihulwanesa u bva kha Radzambo Cultural Foundation. Ri vhona unga ri mitshino inoni i ḓo aluwesa sa musi i tshi khou aluwa ṅwaha na ṅwaha. Ri khou lavhelela uri vhathu vhanzhi vha ḓo dzhenelela vhukuma sa musi vha tshi khou ṱuṱuwedzea. Zwine ra dovha ra ombedzela zwone ndi zwa uri na ndambedzo dza masheleni kha vhathu vhane vha ḓo vha vho bvela phanḓa kana vho fara vhuimo ho thoma dzi ḓo ḓi engedzea ṅwakani u ya nga masheleni ra ḓo kona u a wana. Vho Nathi Mthethwa vha vha khou lavhelela uri ṅwaha u ḓaho vhuṱambo ha vhu tou ya luvhanḓeni lu no nga Peter Mokaba. Zwi nga konadzea hani uri mitshino heyi kana vhuṱambo hovhunoni vhu aluwe u swika kha tshiimo tsho raloho? Zwi a konadzea nahone yo ḓivha i ndivho ya tshiṱitshi uri heinoni mitshino i aluwe. Ngauralo ro pfa ro takala vhukuma uri vho minisiṱa Mthethwa wa vho ḓa na MEC vha vha hone vho ḓi gana uri vha ḓo tikedza heinoni mitshino. Ngauralo vha khou zwi vhona uri hu na Radzambo, ha dzhenelela vho MEC, ha dzhenelela vho minisiṱa uri heyi mitambo i ye kha province zwi ḓo leluwa ngauri zwi amba zwori na ndambedzo ya hone kana masheleni ane vha ḓo wina a ḓo vha manzhi ngauri musi zwi tshi bva ṱhamusi kha tshiṱiriki tsha Vhembe vha ḓo ṱoḓa uri hu vhe na tshelede ya transport vha sa tou xelelwa nga masheleni ngauri a thi inwi mpho ni vhona unga tshikona tshi fanela u tshimbila nga ṱhirakha, vha tshimbila na nga bazi. Ngauralo ndambedzo i ḓo vha nnzhi ende ri khou pfa ri khou ḓihudza na u takalela uri zwi a konadzea uri i yo tambelwa na kha province, zwi khou amba nyaluwo. Nahone ri pfa ri tshi ḓirwa khana uri ri khou shumisana na vhathu vho no fana na vha Radzambo Cultural Foundation, zwi amba zwori hu na vhumatshelo kha heyi mitshino. Nṋe ndi muthetshelesi wa kale wa radio wa radio Bantu, wa radio Venḓa. Ndi ḓivha uri hezwi ri tshi khou ya kha zwifhinga zwa dzi khushumusi ngorali kale ho vha hu na tshikwama tsha khushumusi, ano maḓuvha zwi tonga zwi tsheho. Hu khou itea zwifhio kha tshiṱitshi ṱhamusi ri tshi ya kha maḓuvha a dzi khushumusi? Ndi zwa kale hezwo. Maḓuvha ano ri vha ri khou ri vhathu kha vha ḓi dzudzanyele ṱhamusi u dzudzanya mafhungo aḽa u koleka zwienda zwa vhana zwikolo zwi tshi vula, ngauri zwino a ri tsha tou sedza khushumusi fhedzi, ri fanela u sedza uri zwikolo zwi tshi vula ndi zwifhio zwine ra khou ita. Thi ri a eletshedza na vhathu uri nga khushumusi vhathu vha songo tou u ḽa masheleni vha a fhedza, ngori zwikolo zwi a bvula, vhana vha tea u ya zwikoloni, hu na vhane ra vha thusa nahone zwi a vha ṱuṱuwedza uri ha vhana vha pfhe vha na dzangalelo ḽa u ya tshikoloni. Ngauralo khushumusi kha vha ḓiphine na miṱa yavho, fhedzi kha ri humbulele zwikolo zwi tshi bvula hune ri na thandelelo ya u thusa vhana nga zwienda zwo ya tshikoloni. Lune vhaṱaleli vhashu vha nga kona u shela hani mulenzhe ṱhamusi kha u thusedza henefho, ngori a hu tshena dzi postkarata? Hai, vha zwi ḓivha vhathetshelesi vha tshi ri a ita khuwelelo hafha radioni. Ṱhamusi tsivhudzo ine ra nga vha hafha ndi ya uri zwino kha ri siele mbilu vhudenga nga tshifhinga tsha dzikhushumusi, ngauri tshikolo tshi bvula ri ḓo ita khuwelelo iḽa ya uri hu na avha vhana vhane vha sina vhathu vhane vha vha londota, lune riṋe sa lushaka ndi vhuḓifhinduleli hashu ha uri ri vha thuse. Ngauralo tshikolo tshi bvula Phalaphala FM i ḓo ita khuwelelo uri ai kha ri shele mulenzhe ri thuse havha vhana na vhone vha vhe na fulufhelo ḽa vhumatshelo. Vhana vha sina vhono vha thusa, foundation i nga dzhenelisa hani? Foundation i a kona u dzhenelela nga maanḓa kha vhana vha sina vhane vha vha thusa kana vhana vha zwisiwana. Ri tshi khou shumisana na zwiṅwe zwiimiswa zwashu zwo no fana na Matsila Community Development Trust, hu na zwinzhi zwine ra khou zwi ita mahayani ri tshi khou itela zwisiwana, ro fara nyanḓano yashu na Phalaphala FM. Vhashu, tshifhinga tsho no ri ḽa zwi rethe, kha ri livhuwe vhashu. Ri khou alisha henefho u bva kha riṋe fhano kha mbekanyamushumo ya zwa maramani. Vhone vha nga dovha futhi vha ri kwama kha nomboro dzashu dza ofisini 011 714 5532 kana 5522. U bva kha nṋe, mulalo kha u ḓale, madzina ndi mararu.